Shalom, senang kasabon sonong tadang sabat kuma tensanan tampinai tambalut dahin nobo nopo antakan diti. Alasan da ongogirat kasai tensanan. Puji Tuhan sebab tiga gompi dao kumadati tensanan. Senang kapisalawat kawago it ruangan da pembelajaran sekolah sabat. Diwasa isuang laboros dusun. Nah, mantadho Julius Ruby sebagai damo mumuruan detit acara det kasabon di Baino mantadho kon hitit gereja dat hiti sunsum sebagai dat memuruan diti acara minsingilo pelajar sekolah sabat melalui ruangan media daerah kependetaan Rosok. Nah, tampinai minggu nopo diti nga minsingilo yati da pelajaran sekolah sabat dewasa it kahopodo miso kuartal kaiso tahun 2000 hopodo miso it kita jok mamagapot di lisiu ataupun mamagawoy popoburu di lisiu. Nah, tampinai di kasabon sabat talumis diti nga amo ko'y sangulunan miyampay daho di kasabon di Baino sebagai da ahli panel nga kumayso na po nga Elder Joseph Limasan manta da gereja dati hitit Kinapas Tera Rosok. Ang kedua lagi tampinai Elder Sawal Saleh, tampinai dati Elder Sangulun Elder mantadet gereja Pangkahak Niasan. Posikau sedang sahabat kemedati. Terima kasih sabab dat nakasiwat dit kasabon di Baino dat bersama-sama isuang da ruangan media daerah kependetaan Rosok. Nah, amu toko po kasalimpun nga kano yati tumuko senang dat sumambayang yati po pimpinan yati mantad di Elder Joseph. Oke, tapi naik karena taka tensanan tumidungu pimpinan ku salam doa det orongo karena taka semambayang. Tamadahai isuang kerajaan di sorga. Kon sikau taginagina Tuhan sab diberkat tom lisiu num yang paidahai seminggu di nakatalib isa misabat diti berkat nu sentiasa miampai dahai. Kon sikau nagi Tuhan di pantamangan nu gisom idot sogit-sogit kesariahay pagiti timung hesa titi dat belajar misingilo mentadi berosno melalui dit pelajaran dahay hiti sekolah sabat. Tuhan pasaran dahay timpu diti maso diti gisamid asimbayaan ni hay damagi beberos gisamid asimbayaan ni hay dat misingilo mentadi berosno salam do pelajaran sekolah sabat dina kesadiaan kumay dahay. Tuhan pasaran dahay timpu masoditi kumedia dosa kesalahan pengampunan hadiah isu ngaran di tanah Yesus Kristus gampang masih hetensanan. Amin. Amin. Terima kasih Elda mimpin pelayang di doa sebagai dat doa pembuka dati di kasabon di Baino. Nah, tapi naik poti lombuson dati pelajaran sekolah sabat dati harohot piro-pirohot tihot suang da pelajaran diti tumpayan aku detensanan dati nga nakanu da belajar diti pelajaran sekolah sabat masing-masing dehit tionon dati dat hinombo na poyati. Jadi sepanjang minggu diti sakurang-kurangnya haroho pipirohot tihot dati suang diti pelajaran da hinombo amu toko pohot kotilembus nga asonong basaonku iti ayat apalan dati suang doa pelajaran diti ayuntong idio saya pasal kelimun hopodom walu ayat hopod.
Nah, tempidai itin nepot boros di hiti suang dat Yosaya pasal 58 ayat 10 sebagai ayat apalan dati sepanjang minggu diti kitu ni megal diti. Onuan not takanon itulun di lawson tulungon no o tulun di haro o kasusaon ondung unsayon doko miagal diri osiliw no pondot tanawaw di miagal di do tanawaw di pitang adaw totuong do posorili do kayo. Nah, alumis iti ayat apalan dit kasuabon di beno iti suang do pelajaran dati dot kaboros-boros kawoyo-woyo dot andung dot unsayon dati manahak yati dot tulun dit takanon di lawson ompo monulung yati dit hadit tulun-tulun dit asusa nga iri nepot ponsen dati miagal diri nga kasiliw dit tanawaw da miagal podit tanawaw dit pitangadaw ka. Nah, tihot na podat pertama isuang da pelajaran diti nga asanang dat pohoton kun hitit tampinai Joseph Helda Joseph dah hinombo dat pengkukurog ya papajalas. Oh, sebelum padiri nga pohoton toko paditit tajuk dat lisi pengkukurot mama gampot ditilisiu. Jadi pohoton ku pagulu Elda Sawal nunug ya hit komoyon kapio ditit lisiu diti pengkukuro papaintalang pengkuro memagawai miampai lisiu sesuai ditit tajuk pelajaran dati di kasuabon bena. Tampinai Elda Sawal. Ya, pon si kau Elda memarsakod senang sabat lagi kasuaban diti. Jadi iti nepot paguhatan nunuh itilisi. Jadi dohok nepot kita dah iti nga abintahak ataupun apuhawang na manahak. Itit kamendalisi. Jadi pengkukuro di dagisom dat kita itit lisi melalui di tengah tulun-tulun bah. Nah, jadi oke, Helda, terima kasih. Ponsikong jadi asarokuhom diat isok nepo dat panggilanan dati dat ino pelisiu dat haro hitit dati nga diat tumanud nepo ditit ayat hafalan dati hitid petang sabat nga haro hitit isoot sangulu na pemimpin dat agama yaw na tinga misasaw yelo na tinga paingyan dahilod ling lon kamatud de. Jadi sadamat yelo dat paingyan dahilod tinga nakapanarima hilad isaot lalahaw melalui telepon. Iti napot lalahaw di tinga diat it korosi-rosi matiti. Itit lalahaw ditit telepon diti. Suai mantad ko it korosi hitinga it iti napot borsan daw tinga it alucah kada Malayu. Borsan daw ti siyaw. Jadi sedamot dat iti nakajadi dia lo dat tentakan dititinga diat milohi matida kapedat mandela lapuro iti dat hilod pihak barkanan mandela paripoto nga yelo no patiham yelo minangano dat aralan dit gisom dat koyodi nga diat megal ko yedit
harah pengampunan delok mentok dititulun diti diat seterusnya gisem di dat yelok napa ditinga diat minan gisem dat minan hakelok dat nununuhit it aiso dit itulun di menalipun ditu na dapatan dat itin napa tulun ditinga akon niko tulun dit it osihat na kopi nga lumpuh kan hitid pelajaran kita ko. Jadi kompokon nepatit pelajaran kompokon nepa dia lelanga dia it haradi hit piang balutan dia nakapiang balut tila di dat it arapat irina hit kita toko melalui dit lisi dit nawan saya ditit sanglunat pemimpin dat garis jari teh. Ponsikau dah. Ponsikau. Jadi nelan takono it kamen dit lisiu ditino idahin nombo untuk dat bapa buruk di lisiu di nga akan ko setakat dat poboroson nga melainkan dapon son. Mira dit iso cerita penerangan di Elda Sawal ditino bahwa sangulun dit minangan uguto dat bermacam-macam dat cara nga minanganu kesempatan dapat buruk di lisiu gisam ino patulun tarat dilinga luminomok kinau daw cumina di tambalut teko sebagai dat kawan di Chicago. Jadi amin. Jadi sarau kudat raratian takana dite kamen dat lisiu dapat kukurohat papajalas pindah pajalas di Elda ditino. Jadi mengatakan sumusuhot tiuhot titit pelajaran dati. Pengkuro yati demamarati boros kinorohingan isaralom di Yosaya pasal 56 pasal 55 ayat kawalu ayat dikasiam. Jadi pauhoton dati Elda Joseph pengkukurohat yati mamarati. Nga senang dat basahon kupoti ayat supaya dat elan dati kukurohat tuni diti ayat. Nah tuni napa diti ayat Yosaya kada po humo ko po 55 ayat 8. Boros kad Tuhan pamusarau kuno po okon koi miagal da pamusarau nu ikawoyo woyon ku nga suai kay mantad di kawoyo woyon nu. Tupaing kuro no po itawan dot isawat to iti pamagunan iyo nagidi o pamusaraw ko. Tu asawat i kamantad do pamusaraw nu kawoyo woyo on ku nga suai ikopyo ikawoyo woyon nu. Jadi pengkro eldahat papajalas titit isaot ayat dat aralom kopyo. Ya, Ponsikau Elda Julius it memuruan dati pinsingelanan dat pelajaran sekolah sabat dati sabat diti mana po toko salimodo kopyo ayat nila nga aralom kopyo rati daw nga iso nepod kita ko mantadit narongaw sera da binasa di Elda dingino nga delanan dati sepatutnya aiso nahit kumayon dot it amu toko menumbayaan ataupun it keraguan dati bahwa dot itu napa pemagunan nga sanganu napa dong kinrahingan na tu iyau sanganu darancangan jadi kumayon napa aiso na dahit mandate uhoto nokuro nunu sabab dot
iti nepot pemusarahan dekin rahingan nga amu mira di pemusarahan datulun. Iya, dapat. Nah, mana pedati salimodo kopil ayat dilo nga sebenarnya iso batos ataupun iso penisisiwa dati sepatutnya amu takon datu mangkabodot tumanu di kinarahingan ataupun mayok di rancangan di kinarahingan nga asanang ano kuma memora dahiti bahwa dat mentadit segala dat paguhatan ataupun it tiuhot ataupun it kobeling it amu dati ailanan mengati pemagunanya inapot paling apagon dati erotian nga it rencana di kinarahingan dat menalamat dati sebagai dat tulun dit noko naratu salam dat dosa maan pedati sarita iri mentad timpunon gisom ai nga amu no peti tumbayanan yang nga amu neti karate de susah to kan karate dit rencana penyelamatan do tu mantadit sangulun di berkuasa kadih it amuliah kah boh minintuhun juminadid sangulun tulun dit niradati dit nasansara sangkirad iya nga amu kuno bagya karate hot amu kuno pang amu kuno karate amu kuno ko gampot dit pemusarahan kinarhingan dahiri ya aralom kopi nga irina peberson ko dati bena bahwa dat sepatutnya amu neti tumang kaboh tu ikinarahingan po beras kadi ayat nginu nga ina pemusarahan daw nga akon kamiradit pemusarahan dati jadi konsikau Mega. Terima kasih Elda. Ini dapat penjelasan di nga elan dati sebagai dat tulun dat biasa tulun di berdosa dati pemagunaan dati nga memang dat mustahil bagi dati dat mila memagampot milahot mentong dit dulu hit sorrow dulu hit polsen de kinarahingan. Jadi terima kasih Elda dahinam bodat harus termangan dati intangai kopio tumbayay taka kinarahingan aiso no daot alasan dati tak tumbayan kumedaw sabab itu na po pamagunan nga may gubal di rinati Elda diti nga mimang dat kinarahingan dit minamusoy nelan daw ten sana no suang diti pengkukuro kadan diti pamagunan. Jadi terima kasih Elda. Jadi tiuhot sumusuhot diti. Pauhoton ko kago di hadit tampinay Elda Sawal dahinam po makiano yati dat penjelasan dihiti dia pelajaran dit tadaw rabu. Nah, pengkukurhot pepajalas ditit pelajaran ditit tadaw rabu dahinam bohot tuni na po daw ditinga berkelahi mi sangot nagi dat mi masa dat puasa. Nah, jadi puasa nagi dah sepatutnya jadi nepot puasa nga angoto datang ulun nga iti nepot suang pelajaran ditinga pengkukurat Elda. Oke, pensika Elda atok puasa musim nagi da puasa haron nagi misangon. Ya. Misangon nagi. Misangon teko magi sesangkian. Ya. Tumanud na padat hitid pelajaran sekolah sabat ti pengigitku iti pengigit dati nga haron na ray tanda iti dat hopod ta daw mantadit minan po niya isang kakala ataupun napirih iti bagay pinapo ingat dit tulun-tulun na kinarahingan supaya yolo na po nga it harap pengakuan delad ini kinarahingan ni raja ini tentakan di hari perdamaian dila. Jadi
tentakan pedilo nga perlu dat it haro it kain siriban da ginaw. Ya. Tapi mintang takalampol di nga misangod dum sa deposa. Sangot to misong kiwal lagi. Ya, misang kiwal nage. Jadi yolo no penting nga pinapa kita melalui ditit iso at penanudan delo melalui dat tinan sandri untuk dat paing kukur kapyo isuang dat kesetiaan delo dokumadi raja delo. Jadi isuang na pada hitinga ino pahinabi nga minangangkat dat isoot suara dat ophod miagal dit sangkakala. Ya. Diat minandaw di po ilono bahwa dat yolo na po nga momuruntak ataupun it sumap dit kinerahingan. Memuruntak, harap pemuruntakan daw. Tu tuman dilat isuhu di kinerahingan. Jadi isuang na padat keseluruhan dat nunuhit ailanan dati dahitinga diat perlu ida dat it aiso ajadi dilat pisang kialan perlu ida dat aiso ajadi dat inununudit kawangan dekin rengan dat samasa dat pepaindalan de puasa dat tentakan di nga ilo nagila na jadi tentakan de. Ya nga hadat keseluruhan na peditit pelajaran tadaw ko talo Yesaya pasal 58 ayat 1 mgisom 12 ditinga diat harohit cara disimbaran di kinerahingan harohit cara di simbaran di kinerahingan. Jadi inopait amuk simbaran di kinerahingan isalam dat pepaindalan ditit puasa ditinga diat harohot toluh ot minangan lontogo pinawara dahit itu iso na pa nga antakan di puasa kakal pedatid popowonsay di datod osorow suay mantad ko ikaw hangan di kinerahingan. Jadi koduo na pa nga kakal to po menuhu memuruk-buruk mentok dit tulun di susuhuan toh dat harono isusuhun dat isalam dit walay dati. Katalun na pa nga kakal podaharo pisang kialan gisom dat kopiri ketolongon pia. Itino hitit amu simbaran dit kineringan okon kokohangan daw. Nga mentok na po dit it man simbara di kineringan nga haro na giat pira-pira langka kadaw iso na po nga minsiriba toko makiampun toko di kinerahingan. Koduo na po nga iduon dati it kantob isuang da pemusarahan dati isawang dat pemusarahan dati kasuang na mati it haro katagadan di mugod tagad miagal dilat miagal dilat misangod sa masodot puasa diti ya misang kiwal. Jadi katalu na pati ilda nga iduon to ko it kogos dit amu abing lisih. Jadi nunu gisom dat kadapat toko dat menulung ataupun menguhup dit tulun-tulun dit angasan sara manahak toko makanan pakaian nage. Jadi isayem gela tulun dat asan sara dila so nang gela toko pakai. Jadi tumanud nepod Yakobus pasal 1 ayat 27 nga yaw no polo nga it aisok molahing
Kedua napa nga itongonduk dit nangapatayan da sawah. Jadi ilok lot perlu dat anuan takok dalawatan bontuan takok supaya dat koidu yau mantad ditit dom pemagunan. Ponsiko dah. Ponsiko dit penjelasan diri. Jadi tapi nai haron lagi tiuhot da pengkukuro di itu puasa dat zaman di Yosaya diti da ponsion dati dit sebagai dat tumatanud dat kineringan ataupun sebagai dat umat-umat da SD dat antakan di zaman di baina. Jadi sedikit ulasan ataupun penjelasan dit aintong kuhiti soal pelajaran dit tentang dit puasa dah hinombo sepatut napoda nga puasa napoditi nga intangan nakupoda tihiti soal pelajaran nga harus nadat min siriba aginao intangan dati sendiri ititinan dati elda okon ko sakadar intangan tako no po iti zaman di Yosaya nga misangod nagi mogi sasangkian lagi telom sa ula-ula dat iti na puasa nga isaot ugutan ditulak kumada kinarhingan mokiano ditulak depengka sebab naretan iti soang na pelajaran kinarhingan naka pumusoy na puasa nga pengka dat no pinatahak ataupun amu ko mogintong dahay ka amu sinimbar merah ditino. Jadi naretan dit elda ditino bahwa hombo het perlu simbaron di kinarhingan nga simbaron di kinarhingan. Jadi untuk dat dati tampinay dit zaman debaino harusno yati dat berpuasa nga montong sebagai da montong yati dititinan dati pengkukuro yati dat hidapan da kinarhingan pengkukuro hit kawoyo-woyon dati pengkuro yati dat tumanud kapyo dit kauhangan di kinarhingan. Jadi sarawkut elda inapat puasa dit kontok nga sebagai dit miagal dit naretan dihiti damin siriba hidapan di kinarhingan. Jadi okon kok sakadar dat mokianu harapokianu dati di kinarhingan berpuasa takon lagi. Tetapi berpuasa yati sebagai dat merujuk yati tinan dati sebagai dat berdosa menerima yati dit anugerah dilisiu di kinarhingan. Dehinam boleh pinatahak sebagai dat anugerah cuma-cuma. Nah, jadi karena yati mengandung kesempatan dan memegawai dilisiu di sebagai dat respon dati dehinam mamagamit mamagawai mamagampot dit lisio ni tahak dit kinarhingan. Jadi tampinay sumusuhot diti nga kaum pokon nasaroko tiuhot na sumusuhot pohotan ko diti tampinay Elda Joseph naretan diti pelajaran dati dat hiti pelajaran tadaw.kolimo ataupun tadaw Kamis timpu do pengkuro dit kamuyan hiti suang da pelajaran diti da pinatahak dati diti masa debaina. Ya, konsikau Elda Julius it pemuruan dati sebelum dot menhaku sedikit dot penjelasannya senangan oda membaca ditit ayat dat Alkitab hiti Yesaya 58 ayat 13 14 beroskan pedonga beroskan Tuhan pusohonno atau gempiono tadaw sabat itadaw dipinito bilang demaan dodon Tuhan kada kau pemosoy dit da kayu buruon da tontok da tadaw de gampio no kopio o tadaw idi tu irino o tadaw da kondarangan daralan no pada kayu
A mimpanau da kumaah ikinayonon da suai. A kumaraja, a mimboros dit manto mod. Otood kau nondo tu sumambayang kau idot idoho. Silihon ku nondo yo kayu da tulun digampion da koy sanay da hitib pamagunan osimbayaan ko nondo pangayon da hirid pamagunan di pinatahak ku di Yakub. Itakyaki da kayo yoho no ituhan minamoros diti kadaw. Nah, tapinay iti na po timpu dati sa ditinga ay sesuai sabat no. Itadaw dot pagundarangan dati. Mayo na pati hitib pelajaran dati sendiri nga iti napot hari perdamaian ataupun tadaw sabat nga berlangsung ataupun tumimpuun mantad tadaw dat tuminanab gisom na tadaw dat otonab kembago. Kita dati hitid Imamat 23 ayat 32 binamora dati bahwa dat miradedit sisa tit komendat hari perdamaian namtit tadaw sabat da mingguan kati pelajaran dati. Nah, walaupun konteks utama na pa di saya hitid 58 ayat 13 ayat hapadam 3 hapadam 4 diti hari perayaan sabat perdamaian message na pa daw nga po sayo ni kadaw isalom dat hari sabat mingguan hinambait hari sabat dat gampion dati dat tinanantila ito ko tumbayanan dati sebagai dat tulun da 7 day Adventist. Nah, hisalom Yesaya pasal 58 harohot tolu hot tema utama daw ataupun harohot tolu hot temodon kepio daw pertama nepoh ngait mirad neretan di elda dingino penyangkalan diri ataupun puasa di tetopot. Amin. Nagi salam dat pagyambalutan dati kumadat ginumuan osonong hari sabat tolu perkara katolu na po diti nga melibatkan penumpuan dati kuma di kinarahingan kau teman daw kedua na po nga sanggira na pawansayan dati telu perkara diti timpunan do nga yati na po nga gumusa dit kemoyon dot kekudusan moyo toko dit kinarahingan sendiri kinarahingan no. Jadi serokod ilan na secara ringkas alda zikau Sikau Elda. Amin. Jadi asal ada tambahan ko harap tambahan Elda mantadit ditino deh sebelum dat mongo yati ditit ko tuson dataniba. Asa na tambahan ko dat ipay kuro-kuro nga diat asana na kumpapayla dati dat isay itit anuan dat cunto dahiti id alkitab asa na suay mantad ka Tuhan Jesus. Yes. So, Amen. yaw no po nga it abing lisi yaw no po ditantakan dahiti po pamagunan nga nakombal dat mamalingas di tulun sumakit. Yaw no po nga nakombal dat papakan da tulun nagi pangampunan daw dit aagampot-gampot da tulun. Amen. Haleluya. Ya. Jadi po sikau dit tambahan dit mata dit Elda Sawal. Jadi po sikau dati sebab nakanu yati da membelajar dit pelajaran soy ka mata diri nga iti na tadaw sabat kago nga isaot pamuhandaman dati dat sebagai dat tadaw dat nonsoy di kinarahingan dit pamagunan sebagai dat kepemilikan di kinarahingan komoditas sana dat ciptaan daw dito pamagunan. Jadi narikatakan na dit kaumpokon dito pelajaran sekolah sabat dati dit kasabon di bena. Jadi asanong dat raiton ko dat taniba dat kautuson dito pelajaran dati
Jadi suang lepa pelajaran dati nga nelan dati iri nepa lisiu nga anugerah di pinatahak di kinarahingan cuma-cuma. Amin. Kano no yati sebagai respon dati menganu kesempatan dat memagampot di lisiu di. Megal dit pina na kajalas dit tinu pengkukurohat yati rumuba dat tulun dat rumat kumedati mangan dati suliai miampai di lisiu. Kisam ina pot tulun dit amu asanangan ataupun aratan dati nga korobuk na po ginaw kanu dot ken siriban ginaw. Jadi berkat bersama-sama ada tanu. Jadi harapun lagi naritan suang pelajaran dati momoli dit amu bolion. Tu nakuro tu nabayaran na di sanganu. Jadi aiso no suai diri nga Yesus no minamayar di tuan dit sanganu bolion dati ay bayaran. Jadi sebab lepo nga nabayaran na di Yesus melalui dirahak daw dinatuntuk di kayu salib. Amin. Jadi respon nepo dati nga kanon no toko mamagampot dit lisiu di. Tampinay oleh sebab di nepo karunia di pengampunan di kinarahingan nga cuma-cuma. Jadi yati nepo nga perlu monotos dot monorimo des ponu-ponu oginaw dati tu irino kapasi kasimban diti ginaw dati. Jadi amin puji Tuhan. Amin. Jadi hiri-hirino pelajaran ataupun tuson tadi Pak maupun diti ringkasan diti pembelajaran dati sekolah sabat di tadaw di Baino pagulupo mengusikaw ko di Elda Sawal Puji Tuhan. Kanu udah bersama-sama sebagai dari panel di Kesabon di Baino. Terima kasih Elda, Tuhan memberkati. Hingga lagi Elda Joseph kisom dot kapagi rumah dati kay bago di masa-masa di Abantalan. Jadi untuk mengampus di acara dati di Kesabon di Baino pemalitan sanan di bersama-sama di suang data pelajaran diti. Terima kasih sebab dat kanu yo kau masa da bersama-sama alansan dadat sama-sama yati nakarati nabarakatan menta diti pelajaran diti. Jadi tutupon dati ti pelajaran kana tokoh sumambayang pimpinan dati doa penutup menta Elda Sawal. Jadi sambayang toko manku pimpinan suara dat orang ngolah kana kinarahingan na sundu pengen di salam kerjaan di surga mohon sikau ya hai desa di Tuhan tu haroko bersama-sama dahai miampai di rusuci nu malaikat nu sanggira hai dat belajar di pelajaran sekolah sabat di tinu di Tuhan berkatain utain sana nih hai dohiti tainsanan dat makinongau ditit pelajaran sekolah sabat diti biar no itit pelajaran diti sumili udah makanan rohani dahai lebih hai dat setia id hadapan no gisom dak rikatan no kumendo hiti isuang pemagunan tama poskeo dia itina pinakiano dahai pakibar katan hiti isuang ngaran di tanak no Yesus masih dahai amin amin. Jadi Shalom, kopi rubayate kembago.